Udah, ayo terus. Ini buat rinsonya teh ya. Ini buat rinso juga sama. Ini buat pemutih pewangi. Iya. Yang tengah ini. Tapi kalau bisa sih rinsonya rinso cair aja. Iya, terus Kalau rinso bubuk takutnya itu tersumbat ya. tersumbat itu kebanyakan. Tapi Terus? mending yang cair. Kalau udah semua tinggal pencet power aja teh. Iya, power. Power, kan dia nyala semua. Tinggal pilih salah satunya. Mau di quit apa di cotton. Tapi sih mending di quit aja. Quit 30, kebanyakan yang nyuci di quit 30. Hebatnya udah di quit 30, tinggal start aja. Kalau udah nyampe quit 30. Ibaratnya udah ditaruh di quit 30. Ya. Tinggal pencet start aja. Oke. Udah. Ya. Tapi ini kalau bisa dihidupin. Iya, Nah, hidupin. Tunggu, kalau buat apa namanya? Kayak spray gitu. buat spray kayaknya di ini nih. Iya. Wah, taruh di sini aja. Oke. Iya. Kalau mau ngeringin aja ini, spin. Ya, mau ngeringin aja, paling tinggal panterin ini ya, spin star. Oh, itu ada spinnya langsung Nah. ya. Oke, ya. Ini kegunaannya apa nih? Ini buat ngunci. Takutnya ada anak-anak main pijit-pijit, ntar dia bakal kekunci. Ada ininya, lampunya lah nyala kalau dipencet ini. Kalau ibaratnya udah ini nyuci, tinggal pencet lagi aja. Ya. Biar Mbak bisa buka. Udah. Oke. Oke. Ini buat baju-baju yang lembut kayak anak Tinggal kecil. diputar-putar aja ya. Tapi sih kebanyakan kalau nyuci di sini aja, semua jenis di sini. Ini temperatur airnya lebih panas ke sini, tapi di cool aja di 20 derajat nggak apa-apa. Ini apa nih? Ini ukuran airnya 600, tapi dia udah ngatur sendiri berapa banyaknya baju, dia bakal naruh di mana sendiri iya. gitu si mesinnya ini. Oke. Gitu doang sih Ibu. Oke. Tapi ini kalau takutnya ini sebulan sekali ya Teh, Dibersihin. buat dicek. Takutnya di saku kan suka ada koin yang lupa diambil, ntar dia jatuhnya di sini. Oke. Atau di sini tinggal giniin aja. Tapi ini jangan kaget ya Mbak, soalnya kalau pas waktu ini berhenti dia kadang ngunci sendiri. Oh, terus Dia ada waktunya. Bukanya gimana? Ada waktunya. Oh, iya. Ibaratnya nih habis nyuci nih berhenti dia, sama Mbak tuh mau dibuka langsung, nggak bisa dia ngunci. Terotomatis ya? Iya, ada waktunya, ada hitungannya, nggak tahu 10 menit atau 15 menit. Ntar lama sih bisa lama. Oke. Iya, gitu Ya. doang. Kasih.